Doldu burada değil mi? Ha evet, burada şey yapamıyoruz biz. Yani cam odalarda kalamıyoruz. Tamam. Kanın başı dönüyor bir süre sonra.
Bilmiyorum. Anahtar var mı? Yok, anahtar yok. Tamam. Bıraktınız, tamam. Ayakkabı çıkartıyoruz. Burada terlik var. Banyoda bir kullanımlık terlik de var. Kullanmak isterseniz. Ayakkabılarınızı buraya yerleştirebilirsiniz. Çünkü dışarıda ıslanabilir. Dışarı içeriğini bekliyoruz. Şuradan yanıyor. Şurada küçük bir soba var. Rahatsız ediyorum ama. Oradaki arkadaşlarımıza söyleyebilir misiniz? Tevcileri rezervasyon yaptırdığı kişiye atabilirler. Tamam. Tamam. Bizde onun numarası yok. Tevcileri yani rezervasyon yaptırdığı numaraya tevcileri atmaları yeterli olur. Onları da söylersin. Akşam yemeği olayı ben görmedim. Tamam. Akşam yemeği olayı söylersin. Bir arasana telefon kapatsın. Sağ olasın halam. Allah uzun ömür versin. Allah Teşekkür ederim. Kesene bereket. Sağ olasın. Gel bakayım baba benim. Sen yangın getirdiğin Çok çeşitli. Tamam değerli. Bir anne gibi. Oradan çok alıyor. Yani bir akrabalığımız yok. Can bak, şöyle değil mi?